Rıfat. Açayım mı? Nasıl bu? Dört çift vereceksin mi? Hocam hepsini söyle. 4 tane buçuk yap. Bu sene ikram lazım. 4 tane buçuk bol yapacaksın. Biri kemme, biri may, biri normal sosu bu. Bekle. Bir dakika bekle kardeşim. Cidden normal Mehmet. Ya şu pideyi zandır ya. Yok mu orada? Sana Tamam söyleyeyim. abi, bak. Bu tamam. Orayı da biri normal sos bol yap ustam orayı. Sosu bu. Bir kere bir maymun. Bana bir tane may gelecek abi. Bir keme bir may gelecek. Buçuk mu? Evet abi 2 tane buçuk. Evet abi. Arkası Ramazan Buna keme yaz. 4 Ramazan usta iş başında. Tavukları yakalayıp getirdik. Şimdi şişliyoruz. Birazdan pişireceğiz.
Mert yukarı 2. Baba yukarı 2. Altı nereye gitti? Lezzeti silsin, lezzeti bak. Bak bak. Altı 14. Evet. Hoca 2 lokma. Şuna birkaç tane yağ var çok iyi. Şuna birkaç tane olur. Dörtten sonrası servis var. O zaman ne? Ondan sonra mı? 2 Adana'mız var. İkili servis var. Senin ama maydanozsuz soğan salatası. Evet, senin. Tamam, gördüm. Buranın bir soğan eksik. Bilmiyorum, orta bak hele. Orta bak, öbür bak. Selamünaleyküm. Sağ ol abi. Olsa da yakalanmaz ya. Daha önce açmadılar ama altın baltayı götürdüler. Kamerada vardılar, bakmadılar. Bir şey çıkmaz ama. Hayırlısı olsun. Arasından da yine bir ikilim var. Üçü çıkar.
siparişi ver ben. Efendim. O böyle yapıyor. O böyle yapıyor. O da yukarıdan aşağı kayıyor. Gelin verin burada mesela şunu ver.